салом алейкум подписчикони азиз, апа ва хоҳаракони меҳрубон, модарон, ҳамаи шуморо ба канали худ хуш омадед мегӯям. хурсандам ки шумо канали мара интихоб карда ва худи ҳозир канали мара тамошо кардестен, видеоҳои мара тамошо кардестен. баъдан умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастен. ман хел видеора сар кардам, хел манзараи зебо, манзараи офтобӣ, бигем ки манзарае ки уже фикр мекунам ки бӯи баҳор омадеста. инами хел ман видеора сар кардам духтаро. дар давоми видео ирӯз мо метавонем ки тарзи тайёр кардани орзуқа тамошо кунем. ман медонам ҳамаи мо бо унвон ҳунарҳои зиёд дорем. шояд ки шумо як хелами занҳо ҳунарҳое дорем ки ман ӯ ҳунарҳоро тамоман надорам, лекин хай аз сабабе ки ман хай канал дорам, ман метавонам ки амирӯзо ягон чизеро ки тайёр мекунам барои оила, барои хона тайёр мекунам, ҳамаро метавонам ки видео кунам да шумо партом каме ҳам боша шумо тамошо карда, агар ғариб ҳастен тамошо мекунен, каме ҳам боша хурсандӣ мекунен духтаро. ай ҳамин ман зиёд хушҳол мешавам барои ҳамин видео карда дар канал мепартам. чунки ки шумо мебинен ҳавои мо гарм шид, намехел барфу об шидестиям, бигем ки дар шаҳрҳои хунукиам аллакай бӯи баҳор ҳис шидестиям, ҳис кардестем. намехел ман видео махай сар кардам. меравем ба кухни ки орзуқҳои очагиро тайёр кунем. духтаро моро пайгирӣ кунен, фикрҳои худтонро дар комментария бинависен, лайк монен. агар шумо мехоҳен ки ман видео зиёд кунам, ҳатто дар як рӯз то 2 видеоро агар хоҳем ки ман партом, анамо фикрҳои зебои худтонро дар комментария бинависен, лайка фаромӯш накунен. анамин лайку комментариҳои шумо сабаб мешавад ки ман дар як рӯз 1-2 видео карда дар канал партому каме ҳам боша шуморо хушҳол кунам. мақсади марам ай ҳамин видео хушҳол кардани шумо. ай духтаро, ами ҳама заҳматҳои мо ҳама барои шумо. фикр мекунам ки шумо дар намо як лайк мондану комментария навистан иқадар мушкилӣ надорад духтаро. барои ҳамин дастгириро фаромӯш намекунем. меҳмонакое ки нав ба канал ворид шиден, подписатсия кунен. умедворам ки видеоҳо ба шумо маъқул мешавад. меҳмонакои нав видеоҳои пешинаҳомам тамошо кунен. фикр мекунам ки маъқул мекунен. барои ҳамин духтаро, инам хел видеора сар кардаму мерам кухни то ин ки барои шумо орзуқҳои очагира тарз тайёр карданашро нишон диҳам. ҳар ки метавона хуш ба ҳолаш, ҳар ки наметавона ягон чизак омӯза. агар ман ай ҳамин бигем ки хурсанд мешам. духтаро хай меравем то ин ки орзуқҳоро тайёр кунем. модар дар кор мешавад. ор дар кор мешавад. мо дар инҷа 300 грамм ор дорем. 300 грамм ор, баъд чи бигем ки ним стакан чи дорем. Ним стакан ровған дорем. ма дар инҷа мондагиам ки чи шавад, ҷӯш шавад, барое ки ҷӯш бояд андозем дар даруни ор. баъд мо дорем разрехител. мо разрехител меандозем, ҳамаша намеандозем духтаро. баъда намак меандозем, 1 қошуқ меандозем. ман ба ин қошуқча меандозам, 3 та меандозам ба ин. оби мо духтаро чӣ бошад? пешаи ҳамин сар карда то чизотона тайёр мекунем. оба дар холодильник мемонем, хунукак шавад, хушрӯ мешавад, резонак мешавад. намхе намаку разрехитило орда монхе якҷоя мекунем духтаро. баъд анамо ровғани ҷӯшро бигем ки ҳамроҳ кардан мегирем. деда чӣ хеле ки гуфтим, ман ним стакан зиёдтар ор дорам. аз мебинем ҳамаш мада дар кор мешавад ё ки не. мо инро бояд моч кунем духтаро ва ба об сахтш мекунем. якбора наандохтестам барои чӣ ки косам шишагира мегум чӣ нашава, нашканаяд ки мекунам бас меқа. ай мо як бигем ки ним стакан зиёдтар, қариби 1 стакан ордимо.
اینا ما هم خرنگی اوماچ میکنه. دختر شما با چی حال دارین؟ چی احوال دارین؟ امیدوارم که همه شما صحت و سلامت هستین. شما زیاد منت دارم برای دستگیری و مهمانایی که نو میبیاین با کانال شما را هم خوش آمدین میگم. ماه شریفی رمضان به شما نیز مبارک میگم. بسیار در یک ماهی خوب قرار داریم ما. ماهی همه طرفه بگیم. نمیخوای موش تیار شده؟ چی میکنیم شکل؟ آب هم میاندازیم. آب خنکه تا همی سختک شوریدن مونه دختر میگیریم. از سببه که خمیر ما کمکه که ما زیادی بر نکردم برای که روزی رمضان است سخت ترکه یکی میخرم یا نمیخرم گفته کم ترکه دیستم. سختی بدم نمیکنیم سستی بدم نمیکنیم دخترو. فکر میکنم همه میتونم خیر. نمیخوای نه سخت نه سست. چی میکنیم در کلیونکه میگیریم یا 15 دقیقه دم بگیره بعد تنگ میکنیم شم بریده میپزیم دخترو. اینم خیلی خمیری ما تیار شد. گفتم که نه سخته نه سسته میونه های. اینا ما میمونه یک 15 دقیقه دم میگیره. دخترها چی خیلی که دیدین زوره ما بگیم که 15-20 مینوت دم گرفته. دیگه روغن موندگیم برای گرم شوی. گرم شدسته. انا بعد این خمیر مونه که میتونیم که تنک کرده چی کنیم شه. بریده و چی سرخ میکنیم تمام. بگیم که ارزاقی ما را حقیقتی تیار میشه. بعد دخترو برای چی گفتم بگم میابوره. زیادی همی پادپیچکا خواستن که همون گروپایی را که در او چی گفته بودم در او ویدیو هم گفتگی بودم همون گروپ را تشکیل میکنین. خواهشمندان زیاد شدن. بعد یک تا دیگر پرسیدن که اپا ای همی گروپای کوریه که باید اتمیده کار کنی باید ای گروپ بدروی نه دخترها ای گروپای کار دیگه های ای پروست گروپای نمی پادپیچکای عزیز و مهربانی ما های که میتونن که اپا و خواهر شده و دیگریش صحبت کنن. خواهشمندا میتونن که چی کنید. ما نمره خدمت در روی این ویدیو حاضر میمونم. اما نمره روی ویدیو ده میگیرین سخرانی میکنین. نمره ما واتساپ ما باید بروید. انا وای که برو من شما باید چی کنید. همونجا ده ما را بنویسین که اپا ما پادپیس چکتم چی اپا خواهر که هم خیر ما پادپیس چکتم مرا دباوید که بگو تمام ما دامو گروپ دباوید میکنم بعد بدروین با حضور صحبت کنیم با یکدیگر. خیلی ما هم هستیم در اونجا. مثلا وقتی که ما کار دارم وقتی که مثلا ما نتونم اگر که درآمده گپ زده و هم خیلی حتما ما جواب میدیم. که اونجا ایما یگون سوال شود که ما جواب میدیم. لیکن برای جای بسیارتر شما دخترها باید خودتون گپ میزنید. اینا پادپیچکای ما اونجا بگیم که یک عائله دیگه میشیم باید خودتون صحبت میکنین. دختران خیلی گفتن که
кӯдакои ма дарс мерава, шавҳарам кор мерава, корора мекунем, мешавем, баъд бекор мешавему, зиқ мешавем, ҳам вақт да ҳамин кора ташкил кӣ савоб мегирӣ. ана барои ҳамин ма ҳамин кора барои савоб ташкил мекунам. ҳамун ватсапи худамда якта группа мекушам. шумо метавонед ки байни худтон гап занед, ман ҳам ҳастам. Давудру инам хеле хоҳишмандон номерои рӯи экранда нависена чӣ кунед, бигӯед ки ман подписчик дому чӣ ку мара дар ҳамун группа добавид ку, баъд барои кор барои атомӣ пурсидем, ӯ касе ки барои атомӣ мехоҳад бинависа ки ман барои атомӣ мехоҳам ва регистратсия кардан дар кор мешавад. И группа дар ӯ группа ягон чӣ надорад, дахл надорад, и тамоман дигаҳай. И группа ӯ группаи коргаро дигаҳай, уҷа дар ку мо наметавонем ҳамаро добавид карда дар группаи корӣ. барои ҳамин духтарон инами кора барои шумо мекунам. хоҳишмандон дар ҳамун ҷоя чӣ кунем, ватсапи мада нависед. намехе хай духтарон мо тинук кардем, бигем орзуқмон аз волаша тинук кардема, намехе мухпар мезанем, мухпар мезанем, метавонем ки бубурем шаку. Якдама гирейс гирем, ҷӯши бад нашавад, то ма буридам. духтаро раҳмат ки канали мара дастгирӣ мекунед, инқадар бисёр гапҳои хуб менависед дар комментария. ҳамаи шумо ман миннатдорам, зиёд миннатдорам. як анами подписчики азизу меҳрубонуму бигем ки подписчики беҳтаринам марам хеле совет дода буд ки вая намо комментарияҳои ки ягонта акума комментарияи бад шукри худо надорам, як дона боша мумкин да, ҳамура гуфт аҳамият нате, как будто нест ҳамун чиз, аҳамиятш нате, шояд изо мекаша дигар наменависа, гуфти ҳамун хоҳарам шид, мо бигем ки аҳамиятш надодем. худаи худ ҳамон нест шидак, ё ин ки дар ҳамин моҳи шарифи рамазон худованд тавфиқ дод, худованд бигем ки дар дилаш андохт ки мисол ҳамин кори хуб нест. барои ҳамин шукри худо комментарияи бад ай видеоҳои ман нест шидагия, ман зиёд ай ирам хушҳолум. И ҳама ба ёрии шумо, ба дастгирии шумо, барое ки як бор анаму комментарияи бад шида буд, ман дидам ки чӣ қадр омадем шумо қатъи ҳамун разбор кардем ки нафората тамошо наку и видеора барои мо мекунад гуфта, намхалин подписчик чӣ қадар подписчикои меҳрубон ма дорум ки мара чӣ хел дастгирӣ мекунанд. зиёд аз шумо миннатдорам ки ин қадар бигем ки мара ҳурмат мекунед, мара бигем ки эҳтиёт мекунед. намхел комментариҳои бад нест шидагия, ман зиёд хушҳолам. ҳамон одамое ки комментарияи бад менависанд ва ё уже чун фаҳмиданд ки ма подписчикое дорам ки ай пишти ма чӣ мекунанда, пишти мара мегиранд. барои ҳамин шукри худо комментарияи бад надорам. ай шумо зиёд миннатдорам. ҳамаи шуморо ман дӯст медорам ба хотири аллоҳ. духтаро чира орзуқа хай ҳар кас ҳар хел мебурад, фарқш не, ҳар хелам буришидан мегирад. хай ман хелак буридам хаяка. баъд орзуқа ҳар кас ҳар хел тайёр мекунем. медонам ҳар ки ами хости худша мекунад. марам ами яке шумоем ки ами як намудча бисёр тайёр мекунам марам. барои духтарак ман хеле гапҳои хуб нависдем. раҳмат ҳаматонда.
شام زیاد خرسان شد. میدروی کامنتاریا میخونه کماره چی نویسیان گفته کودکای وزیره خیلی دونویان گفتی او اپایم بودن خواهر بودن به فکرم میگن که اولی مایده های او زوق دوره اولی کم کلام شوه میگریزه او راست میگه نولی خیلی کودک او کاره خیال چی که دیسته اولی نه خیلی بازی های کو در نظرش نم خیلی میتوه خیلی کودک چین میفهمدگی خودش میفهمه بگیم که ولی 9 ساله های ولی مایده های راست چی میخواه پیش رخشه نمیگیرم ده که همی زوقش چیش نمبره برای همین پیش رخشه نمیگیرم هر چی که خواه دستگیریش میکنم با نمو چی تیار میکنن نمو هیچی نیسته نمو ویدیو ده بینید هیچ چیزایی نیسته نمو ای بقلاچکه مثل بکل تیار کرد اکن همو ده هیچ کس در کار نمیشه وای خیلی بگیریم خیلی کودک دیده اکن همو مخلوشیده با خیلی چی موندیم در ویدیو جو کده موندیم با چی قدر خرسان شده نمیدونم با چی را بسوزه استراتس میکنه کوشش میکنه که همین رسم میکشه رسمای خوش رو میکشه تلنت داره خیلی خدا عمره بشتیه رحمتی کلون که برای دخترم گفت خوب نویسیم روغن ما جوشه جوشی بعد مکنه میاندازیم جوشکی خیلی چی شود بعد و پیلتای من زیاد بلندی بد نیسته پس ترکای بگیم میشود اگر پیلتا بلند بودنده من را دیگ میکردم برای که میسوزه برای نمی پیلتای من پس ترکا که هسته من کسترولا موندم بلند باشد دیگ خوب تره خیلی نمی قشیده ایمون فکر میکنم در زیرم از اون باسه میقر روغنی مخش رو نه جوشی بد نه خنکی بد نه که اویسته پختنشه سر میکنیم دخترو اگر خواستین شما را میتونین که تیار کنین یک ارد میروه غزریخیته روغن امی روغنش به فکرم که خیلی زیادتر میروه انا دخترانیم خیلی من یکورا میگم صرف کنم بعد در پاوزا برارم ویدیو درازی بعد نشود گفتم پیلتای ما پسته دیر ترک میشود برای همیز کم ترک میپزم دخترها با نشان تا میتونم این دخترها خیلی که میگیرن خیلی سوپ سرخه کده و گرفتم آخران ریزش انداختم شروعی نسرخ شد ایشم از میبردارم اینم خیلی آرز قهوه سوپ سرخه که شروع تیار شد
бигем ки хеле песочный резонакай баъд камхарҷай духтаро ҳатман тайёр кунен ба маззаҳакай. Инам хел ман тайёр кардам. чақале ки шумо дидестин ам хел резонакай и фикр мекунам ки маълумай ки чӣ хел резонакай. Инам хел орд мешава, меқапӣ орд мешава. Духтарам хел хушрӯакай тайёр кунен. хай духтаро ба ҳамин ман видеоро ба анҷом мерасонам. баъдан комментариҳои шуморо маҷдад мекунам. комментария кам нависдестед духтаро. кадоме ки комментария наменависа аёдаш мебуроя духтаро ҳатман комментариҳои худтона дариқ надорен. ман интизор мешавам комментариҳои хуби шуморо. фикрҳои хубтона бинависен дар таи видео. инам хел хай духтаро ҳатман ами орзуқо тайёр кунен. беҳад орзуқои бамаззаҳай шумо даям маъқул мешава. инам чӣ хеле ки нишон додам агар анам хел кунен анам хел бигем ки ба хости дил то мешава. ина чӣ хеле ки дидестен хушрӯак пухтагиай ам хел бигем ки песочнияй беҳад аз шумо писанд мебиёя. инам хел духтаро хайри хуш мекунам қати шумо то видеои оянда. ма шумо зиёд комментария кунен, лайк монен, лайк зиёд шавад, комментария зиёд шавад. ира бидонен ки ҳама қадар комментарияи шумо зиёд шава ҳама қадар ҳамсалаи ман зиёдтар мешава, видеои ман бисёртар мешава. шояд ки ами дар як рӯз 2 видео ҳам тайёр карда партом шумода духтаро. агар шумода писанд бошаву шумо хоҳен ки ман тез тез видео кунам, тез тез дар канал то 2 та 3 тара видео кунам партом, анамон лайку комментариҳои худтона бинависен. баъд кадоме ки дар ватсапи группаи мо дохил шида қати подписчико гап кардан мехоҳад ихтиёрӣ маҷбурӣ нест. ҳар ки мехоҳад ҳамон шахсон ҳастанд. одамои мехостагӣ ҳастанд шахсоне ки намехоҳанд. барои ҳамин гуфта гузарам ки маҷбурӣ нестай. ҳар ки дилашай худаш пурай хонагиҳо мисол дар хонагиҳо проблема намешава. ба телефон гап заданам хали метавонед ки барои зиқ нашуданатон дар ҳамин группа дар ватсапи ман номератонро рӯй кунед. ман группада дохил мекунам. байни худтон гап занед. манам дар уҷа ҳастам. хай духтаро ҳамин хел хай шуморо дар худованд месупорам. моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак бошад ба ҳаматон. худованд ба ҳамаи мо қувват я рӯзаву намозакҳои мехондагии моро ба даргоҳаш қабул кунад духтаро. хайр то видеои оянда.